Tidzaliwina nkhondo. Pemphero ndi pembedzero, tidzaliwina nkhondo. O pemphero ndi pembedzero, tidzapambana nkhondo. Pemphero ndi pembedzero, tidzapambana nkhondo. Pemphero ndi o tidzapambana, tidzapambana nkhondo. Pemphero ndi pembedzero, ah, tidzapambana nkhondo. O pemphero ndi pe atidzaliwina, tidzaliwina nkhondo. Pemphero ndi pembedzero, atidzaliwina nkhondo. Pemphero ndi pembedzero. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 October 2024, ulendo subtopic nkhondo. Tiwerenga Joshua chapter number 10 verse number 1, mawu otsogolera chinkhondo ku Gibiyoni. Verse number 1, Baibulo likunena kuti ndiko kunali pamene Adonizedeki mfumu ya Jerusalemu anamva kuti Joshua adalanda Ai ndi kumuononga konse, nachitira Ai ndi mfumu yace monga adachitira Yeriko ndi mfumu yake, ndikuti nzika za ku Gibiyoni zinachitirana mtendere ndi Israeli, nizikhala pakati pawo, anaopa kwambiri, popeza Gibiyoni ndi mudzi waukulu, monga wina wa midzi yachifumu, popezanso unaposa Ai, unaposa Ai kukula kwake, ndi amuna ake onse ndiwo amphamvu. Wow! Chifukwa chache Adonizedeki adatuma kwa Hohamu mfumu ya Hebroni ndi kwa Piramu mfumu ya Yarimuti ndi kwa Yafiya mfumu ya Lakisi ndi kwa Dibri mfumu ya Egloni, ndikuti, bwerani kwanga kuno ndikundithandiza kuti tikakanthe Gibiyoni, pakuti anachitirana mtendere ndi Joshua ndi ana a Israeli. Tipemphere. Mulungu wathu, Mulungu wabwino, odzala ndi zifundo komanso ulemerero, kulibe wina ofana nanu and kulibe amene angadzalingane nanu. Mwini chilengedwe chonse, mwini nkhondo, ilemekezeke ndi kutamandika dzina lanu mwa Yesu wa ku Nazareti. Amen and amen. Believer, tagonjetsa, tapambana. Tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Mwana Mulungu, tikupembedza Mulungu amene adachita kulonjeza kuti sadzatisiya. Mulungu atsagana nafe kuchikwawa, mudzi muja mwa Chikhambi. Mulungu wadzilemekeza kwambiri mu msonkhano wa achinyamata. Idzidzi sizidatheke wamba. Ana Mulungu, ma intercessor, anali pa maondo kupembedzera. Ma intercession ena nasala kudya, ena nadzikankhira kwakuya kumanga pa mimba kuti Mulungu akadzilemekeze kuchikwawa mudzi mwa Chikhambe, msonkhano wa anyamata. Mwana Mulungu, tagonjetsa. Yesu chikho warenga, party yachitika kumwamba. Baibulo imanena kuti moyo umodzi ukangotembenuka mtima, akuti kumwamba kumakhala chiphwando chosangalala. Mwana Mulungu, tapangitsa party chifukwa wachinyamata wina watembenuka mtima kuchikwawa. Unali msonkhano umene Mulungu anauyendera mwapaderadera. Tinaona anyamata ochokera ku Phalombe, kutalitu kwambiri, ochokera mThyolomo, ochokera mBlantyremu, anyamata ochokera mChapanangamo, ochokera ku Nsanje, ochokera ku East Park. Anthu anabwera ambiri ku msonkhano wa chinyamata. Haleluya! Dzatheka chifukwa cha ngwazi oyera mtima, tinagwirana manja. Mulungu akudalitseni ma intercessor. Mulungu akulitse malire anu. Mulungu akupatseni zosowa zanu. Mulungu akumenyereni nkhondo zanu zonse. Kumwamba, kumwamba kutsike pa moyo wanu. Tinali ndi nthawi yabwino. Ati abusa kumene kodi dzinali dzotani? Dzulo timaomba mkota, timanena kuti wachinyamata wakanthu, wachinyamata amene ali ndi kanthu. Idali nthawi, ana Mulungu, idali nthawi. Ati tapatambasulani, nthawi yanga pano njothamanga kale, ndilinso mkatundu wa lero, koma kungomba mkota. Tamverani, wachinyamata adzikhala ndi kanthu, asamakhale ngati madala. Leti nawerenga John chapter 6 verse number 8 ndi 9, paja pamene Yesu anauza ophunzira kuti khwimbiyi njofuna kuti muyipase chakudya, ndi achina Filipo nkumati, "Tikachitenga kuti chakudya chodyesa onsewa?" Haleluya! Koma Andrew adabwera kwa Ambuye Yesu nkunena kuti pali mnyamata pano. Sadanene kuti pali mzimayi. Ah, adati pali mnyamata pano ali ndi tinsomba tiwiri ndi mikate 5. Ndati mauza nyamata, nyamata sayenda empty. Nyamata amayenda nadzo dzinthu. Nyamata amakhala mtinsomba tiwiri, nyamata amakhala ndi bread muwiri. Ndati malimbikisa mpingo wa chinyamata kunena kuti musamayende choncho, musamayende chimanjamanja. Msonkhano uja kuti munali anthu over 5000, koma nambala imene usawerengera azimayi ndi ana. Koma kuti anthu aja adye, zidatengera wachinyamata. Andreya anati pali wachinyamata pano. Ndiye kuti kwa azibambo konse adalibe kanthu, kwa azimayi konse analibe kanthu. Amene adapezeka ndi kanthu, wachinyamata. Ndilizephwerere dziko lonse, wachinyamata sayenda chimanjamanja. Wachinyamata amayenda mkanthu. Wachinyamata amapereka yankho popanda yankho. Wachinyamata amalimbikitsa. Wachinyamata salemedwa ndi nsomba. Wachinyamata amakhoza kusenza zinthu zochuluka pamene madala okalambawa amatha kulemedwa mcholembera, kulemedwa mcholembera. Bwabwene ndisiya pati gogo gogo gogo. Koma wachinyamata adayenda ndi nsomba, wachinyamata adali ndi mikate. Amayi onse adalibe kanthu, azibambo onse analibe kanthu. Ndinako kutsimikizika mtima kuti ndangokugawirani minofu pang'ono. Kudali zinthuku and dzatheka zonsezo chifukwa cha inu ma intercessor. Mulungu akudaliseni kwambiri. Sabata yatha tinasiyana pano, timanena za ukapolo and sabata yathayi ngati pali uthenga mpaka na pano ma comment ache ndikulandirabe, ndi uja onena kuti mavumbulutso a anthu ndende manga zikubwerazo tsiku ndi tsiku. Nzonadi abusa, ine ndakumana nazo. Zonadi abusa, m'bale wanga banja chenatha. Zonani abusa, chineneri china chandinamiza. Zonani abusa, tapusisidwa ndi madzi. Zonadi abusa, tikuyenda mu nyengo zotere. Zonadi abusa, wina adandiuza kuti mamuna amene si wako, koma ndabereka naye ana okwana 6. Zonadi abusa, kuno kudziko kwavuta. Zonadi abusa, pali mavumbulutso anthu. Dziko langodzadza, langodzadza anthu angopeka zimavumbulutso za anthu. Anthu akudya zosadya. Haleluya, haleluya! Pempho langa nali, Mulungu akadzivumbulusa choncho afuna kuti akulanditseni, akulanditseni. Khalani m'maso, musapusisike ndi dzimichere. Khalani m'maso, anthu asapake madothi m'maso mwanu. Khalani m'maso, khalani m'maso. Azimayi, galamukani, osamungolola zibwanabwana munthu kukupempherera. Vumbuluso yanji opempherera inu mpakana kukugwirani bere? Vumbuluso yanji mpakana mkono wa mtumiki mpakana kufika malo obisika, inu nkumatibe ameni, ameni, I receive? Chimene ukulandira pamenepo nchani? Sungankankhe, sungankankhe. Mapemphero anji ochita mpsompsonana milomo? Sungankankhe. Anifa ndikupempherere pemphero ya ndani? Ya Elisa. Elisa ndi mwana wamkazi wa ku Sunemu, mulomo ndi mulomo, mimba ndi mimba. Mwaitenga kwani vumbuluso imene? Zotsatira zake, azimayi ambiri akugonedwa ndi azitumiki. Azimayi ambiri pano ali ndi zimimba za azitumiki. Azimayi ambiri pano achita nyasi pamaso pa Yawe. Nimafuna ninene, olo mavuto akule bwanji, olo mukudusa mu nkhondo bwanji, olo umphawi ukwidzengeni bwanji, believer, usalale kuchita phada. Dziko kuno padzadza mavumbuluso zina zoyipa ndipo nzochokera kunyanja. Musamale nazo, nzochokera kunyanja. Haleluya! Ena dzavuta, ena mwa atumiki message imene yapweteka kwambiri, koma ndimafuna ndinene, ngati inu mukuyenda pachonadi, musapwetekedwe. Koma ngati dzikukuwawani, muli mmodzi mwa iwo. Bwanji dzuwawani? Dzuwawani faja ma comment onse akubwerawa, inu simudamve zimenezi? Simudaone zimenezi kuti dzuchitika kudziko kuno? Simudaone zimenezi kuti anthu akuberedwa kwambiri? Kodi simuda tili munyengo imene kwachuluka marenda, and marenda ena alibenso mayina? Chimpwirikiti cha marenda, marenda oti kuchipatala kupita, dokota mmana kuti marenda awa m'mabuku mwathu mulibe, tikuyamba kumva iweyo. Umva bwanji? Ndiye kufotokoza Dr Nesi mutubalala. Ndi akamapita kwa ana Skeva, tianeneri takunyanja takupa, tikumanena dzawo dzawo, ndi anthu akumauza zinthu zoti achite zosemphana kwambiri ndi mawu a Mulungu. Ndimafuna ndinene kuti ngati mukudwala, samalani kwambiri, ndalirani Mulungu, chifukwa ngati simutero mudya zosadya, akukwangwanulani, pachitika zinthu zina zoti mukhumudwa. Musamale kwambiri. And ndinamva chisoni comment ina ndinayiwerenga dzuwa, manena kuti, "Abusa, tinali pa gulupu, gulupu imeneyo timasonkha ndalama." Ndi akuti ndalamazo atamasonkhera kuti athandizire mtumiki wa Mulungu ya sinigama, man of God kulilongwe. Ndi akuti atasonkhasonkha ndalama, mkulu amene nkatolera uja, ndalama zitachuluka, mkuluyo anangotani? Anangothawapo, kuchita left pa gulupu paja, kuzimisa nambala anthu nsake. Akuti mpakana pano sakudziwika kuti ali kuti. Mudziona zimenezi? Ndadzinena sabata atha zimenezi. Maziona maumboni achakutuluka. Ndimafuna ndichenjeze ku dziko, awa ni matemberero. Kusonkhetsa ndalama mu dzina la munthu wina asakudziwa, ndithu tamverani, dzimanyasa Mulungu. Ena mukumana nazo, ena mukumana nazo. Ngati sindinuyo, ana anu, ana anu adusa mudzopweteka. Ndilize khwerere, ngati umphawi wakukudzingani, pezani zochita zina, osati kubera kapena kuchita kutseri kwa mtumiki. Ndi matsoka. Sonkhesa ndalama mu dzina la Agama, kenako nkupeza cholowa nkuthawa, ndi matemberero. Sonkhesa ndalama mu dzina ya Akambiri, ndalama zikabwera inu ndimanena kuti tayamba mwafunsani kaye Akambiriwo, afunseni kaye Asambani, mwafunse kaye Achalewo, kuno kuli zizi, kodi mudzidziwa? Chifukwa ambiri aujeredwa, ambiri kwadzukanso zimbava, kwadzukanso dzarambwali dzonamizira dzina ya atumiki pamene sali atumiki. Dziko langa lafika pena dzimavumbulutso dza anthu. Haleluya! Imene ndi wiki yatha dzinavuta kwambiri. Message imene muvi unabaya, muvi unabaya. Ambuye atithandize. I believe kuti tatseguka maso ndipo china chake kumwamba walankhula. Haleluya! Mundilole bwanji ndipereke katundu wa lero. Lero tikunena kuti lerolo nkhondo, believer, kudziko kuno kuli nkhondo. Anthu tikudusa mu nkhondo, nkhondo. Moyo uno ndi moyo wa nkhondo. Moyo uno ndi moyo wa, tikamanena kuti nkhondo, believer, nkhondo si abwino. Ena onena nati nkhondo simanga mudzi, nkhondo imazunza, nkhondo imasaukitsa. Nkhondo, nkhondo, tiudutsa munyengo za nkhondo, nkhondo, nkhondo. Passage ndawerenga, believer, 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 iwu ndidabwitsa bwanji. Eti, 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 munthu kuyambana ndi wina chifukwa chakuti wagwirizana ndi wina, zimene zikuchitika m'passage. Mfumu ya Jerusalemu akuti idakhumudwa kwambiri, idamva upweteka chifukwa cha chiyanjano cha wina ndi wina. Zokhudza izi, zokhudza izi, poyambirira nena kuti atamva mfumu ya Jerusalemu, dzina chakutipasa kuti Adonizedeki, mfumu ya Jerusalemu, atamva zimene Jehova adachitira Ai, kuti Ai yagwebedwa, Ai yathidzimulidwa, Ai yaphedwa ngati mene adaphera, adaonongera Jerusalemu, pozindikira kuti kwaphedwa anthu ambiri, mantha kuti adamgwira. Ine ndikuganiza kuti mantha akakugwira, ndekuti umapereka ulemu kwa amene wamkuluyo amene ukumuopayo. Nde malemba anena kuti mantha atagwira mfumu iyi ya Jerusalemu iyi, kuti Joshua motsogozedwa ndi Yawe aononga mzinda wa Ai monga adaonongera Yeriko, akuti adayitanitsa mafumu a Amoni okwana 5, kuwayitanitsa nkonso kuti, "Bwerani kwanga kuno chonde, tabwerani, pali meeting." Baibulo nakuti adanyamuka anthu aja nabwera Jerusalemu kudzakambirana ndi mfumuyi. Malemba anena kuti nkukambirana kwawo akukambirana dzaupandu. Akunena kuti Ai wagonjetsedwa, Jerusalem, I mean Yeriko wagonjetsedwa. Chimene tichite pano, tikuoneka ngati kuti pano mzinda wa Gibiyoni, malo moti ugwebane ndi Israeli, dzandidabwisa kwambiri chifukwa Agibiyoni apita kapanga mtendere, apita kayanjana ndi Joshua, auyanjana ndi Israeli. Mzinda wa Gibiyoni ndi mzinda wa azibambo amphamvu. Mzinda wa Gibiyoni ndi mzinda wa azibambo ambiri, komanso ndi mzinda waukulu poyerekeza ndi mzinda wa Ai. Chifukwa choti Magibiyoni ayanjana ndi Israeli, tiyeni tikathidzimule Magibiyoni. Imene ndiye nkhondo yake. Kuteku nkhondo zina zimene tikukumana nazo chifukwa cha chiyanjano cha Yesu, believer, ndikuze pano, nkhondo zako zidakula kwambiri chifukwa choyanja ndi Khristu. Nkhondo zako zidakula kwambiri pamene udapanga mgwirizano ndi Joshua. Nkhondo zako zidakula kwambiri pamene udayamba kusendesesa chifupi ndi Mulungu. Ndikunena ndi wina sakudzimvesesayi. Nkhondo zimene akudusa sakuzimvesesayi. Nyengo zimene akumana nazo sakuzimvesesayi, sakuzimvesesayi. Ndimafuna ndilize khwerere. Tamvera, kudziko kuno kuli nkhondo. Mdyerekezi amatilonda, mdyerekezi amatiyamba nkhondo, nkhondo. Nkhondo zina ndi matenda, believer. Kudziko kuno kuli matenda, kudziko kuno anthu akudwala. Ndi nkhondo iyi, ndi nkhondo. Matenda ena wa, believer, tamvera, si matenda adi, ndi nkhondo za Satana. Matenda ena wa, believer, ine ndaona ndi kumva mzibambo okhulupirira kwambiri sadachitepo chigololo koma akudwala chinzonono. Ena ndikumadwala bomu, ena ndikumadwala matenda opasirana. Moyo wake sudayendepo mzigololo, moyo wake sanakhalepo osakhulupirira, amankonda Mulungu kwambiri, koma kupita chipatala akumuwuza kuti muli mchinzonono, matenda opasirana, and nkumuwuza kuti mwagonana ndi hule. Nkudzamuwuza dokota kuti sindimapanga za uhule and sindimagonana ndi aliyense. Dokota nkumanena kuti na matenda awawa amapezeka mwa munthu ngati wachita chigololo, osati chigololo wamba, ukamagonananso ndi hule wa matenda achinzonono. Believer, ndimafuna ndilizekhweretseguka maso. Ndi nkhondo iyi. Afuna mbiri yako ipe, ndi nkhondo iyi. Afuna achepese chikhulupiriro chako, ndi nkhondo iyi. Pempho langa imene ndili nayo, usaope. Ngati wina wache ndimamulimbikitsa, my spiritual daughter, amandimbira, "Daddy, daddy, ine mamuna wanga adamwalira kalekale, daddy, koma kuchita kupita kuchipatala andipeza ndi chinzonono, ati ndagonana ni mamuna wa matenda amenewa. Koma ine mamuna ndasiya kugona ni mamuna zaka zaka kuthamangira mwina 10, sindili pa banja. Matenda chinzonono abwera bwanji?" Ndamuza, "Tadzita yadzima mphatso ife tipemphere, ni nkhondo." Haleluya! Ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera, ndi nkhondo, ndi nkhondo inu, ndi nkhondo kupemphera, pemphera ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera, kupemphera ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo kupemphera. Believer, nkhondo iyi siwamba, siwamba. Wina, wina, wina dzimatenda osapuma, asthma, shuga, BP, josapu dzina dzili nkhondo kuti dzikofole imabenji pamaso pa Mulungu, chifukwa chakuti udapangana ndi Yesu. Mafumu a Amori apangana chiwembu, dziwanda dzapangana chiwembu kuti kapena ukadwalika kwambiri udzansiya Mulungu, kuti kapena ukadusa munyengo zokwekwerezeka mmatenda udzansiya yawe. Pempho langa, believer, tamvera, dziuchitika chifukwa chakuti wapangana Joshua, wapangana ndi Yesu, wapangana Mulungu kuti dziko sudzayitamanda, sudzayitsara. Nkhondo, nkhondo. Ndikunena ndi ena asthma, shuga. Wina nko kuchipatala akuti mimbamo chikukwerakwera, chikutsikatsika, chikubwera ngati kunsanaku, ati choyendacho mpaka na kuchoka mmimba kukwera mpaka na kudzakwera ni mmutu momwe, kudzakhala ngati chikuyenda mdisomu, kudzachoka mmasomu icho chibweracho mpaka na kudzayenda chamkono, kumenyeka, kuchita kuyenda tu ngati mene zimakhala mimbamo, chikuchikuchikuchu, kumenyeka mpaka na kumkonoku ndi kudzabwera kudsanjaku, kudzaonanso kikikikikikiki, kupita mkono wina, chikuchita kuyendatu kizikizikizi, kudzafika mmimbamo ndi kudzayenda mbali ya miyendo, krrr, kudzafika mbondomo nkudzabwerera, kumangokhala choncho kuti chiuyendayenda. Nkumadabwa, kodi mthupi mwangamu muli M1, mmendo mwangamu muli M1, kuti mwina nkagalimoto kaufiti nkumayenda mkono mwangamu, kapena muli M1 kuti mwina matekesi a a a athakati akumayendera? Tamvera, chifukwa cha chiyanjano ndi Yesu, aganiza kuti akakupanikisa kwambiri ni matenda uyamba upembedza sansing'anga, nayamba upembedza Satana kuti utetezere moyo, ncholinga chakuti ubwerera umpembedze Satanayo. Ndikulimbikitse, ngati kuli kumwalira, umwalire uli mwa Yesu. M1 mthupi mwakomo alipo. Dzaufiti chabe, dzakunyanja chabe, ndi cholinga chakuti akusokoneze. Nkhondo, nkhondo. Ndiunena ndi ena mumapemphera kwambiri, koma mukangogona, kumangogona mukugonedwa. Iwe nkumadabwa, ndine intercessor, akundigona indani? Ndimapemphera. Tamvera, usafoke, ni nkhondo. Afuna kuwafokese kuti usiye pemphera. Nkhondo. Upemphera kwambiri koma nyengo zako sizikusintha. Upemphera kwambiri, nyengo zako mpamene zikuma kwambiri. Kupereka zakhumi mpamene zachuma zikukuvuta kwambiri. Tamvera, ndi nkhondo chabe, afuna kuwafokesa kuti uleke. Chilimbikiso changa, kankhirabe kwakuya, pempherabe kwambiri, perekabe kwambiri, mpaka nadyabo adzakhala yekha akakasinkula kuti ichi sichimamva. Kuti akubelieve, ukhale wosamva pamaso pa dyabu, ukhale ngati wopenga pamene kunkakamirabe Yawe. Nkhondo. Ndikukamba ndi mzimayi wina, banja ili gwede gwede, mamuna kunchitira china chilichonse, koma chimamuna chosayamika. Nkhondo. Kugwada kaya, mkazi waisa kugwada timikomya kaya, kukazinga mtedza kaya, kaya kaya kaya, kuotcha kanyama kaya, kaya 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 kaya, kakhofi, kajuisi kaya, chilichonse. Akangofika kalekale nsapato mzimayi wavula kalekale, kudzatenga sokosi nkuchoka kupereka, kuyamba kutani, kusolesa zala za bambo za miyendo, nkumayamba nkumaziliza papa papa, "Mwenda bwanji kuntchito, darling, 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 darling?" Mamuna nkumamva kuti mkazi wanga kupanga china chilichonse, akuongola zala za miyendo, "Tata, ndinakusowani, ndinakusowani, ndinakusowani." Mpamene chimamuna chikuyamba nkhanza. Mkazi nkumati, "Ndiuchimwa pati? Ndikulephera ine ngati mkazi nchiti? Chimene sindikuchita bwino ndi chiticho? Chimamuna koma sichikukhazikika, chimamuna koma sichikuyamikira, chimamuna chikupitirizabe nkhanza, chimamuna chikupitirizabe chigololo. Paine akusowa chani? Zonse ndimampasa, chakudya nimampasa, kusita nimansitira, palibe chimene ndikulephera. Zoyenera kuchita mkazi wa pabanja pa mamuna wanga nimachita, koma chimamunacho sichikukhazikika." Believer, tamvera, nkhondo, nkhondo, ndi nkhondo iyi. Amva dyabu ndi ziwanda kuti tayanjana ndi Yesu. Amva chifukwa akudziwa kuti ndife amphamvu. Akudziwa ndithu Satana kuti ndife amphamvu. Akudziwa ndithu Satana kuti sindife anthu wamba. Akudziwa ndithu Satana kuti taganiza bo. Akudziwa ndithu Satana chachita ife mchisango chopambana nawo. Apangana kuti alimbane nafe, apangana kuti atigwebe, koma chosangalatsa nchimodzi, ndikulimbikitse, tili mbali yosaluza, mbali yathu njowina. Tidzapambana nkhondo, pemphero ndi pembedzero. Yes, tidzaliwina nkhondo, pemphero ndi pembe. Believer, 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 chipambano chathu chili mpemphero, chigonjetso chathu posala kudya. Tipambana nkhondoyi popembedzera, tipambana nkhondoyi posendezesa pamaso pa Yawe. Kudziko kuno kuli nkhondo, kudziko kuno kuli maudani, kudziko kuno kuli matenda, kudziko kuno kuli zopweteka, kudziko kuno sidzikuyenda. Ena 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 ena, nkhondo yanu ntchito, zopeza ntchito, Ena nkhondo kukhala pa ntchito kumasakwezedwa, kugwira ntchito modzipereka kwambiri ndi pamenenso abwana kudana nawe kwambiri. Kulawirira ku ntchito kwambiri mpamene abwana ndi vice wawo ndi antchito ena akudana nawe kwambiri. Believer, tamvera, ndi nkhondo, ndi nkhondo, ndi nkhondo. Mzibambo wina ati, "Abusa, 100% kunkonda mkazi, kumpasa chuma chonse, kumpasa salary yonse, bajeti nkumapanga ndiyeyo, koma chimkazi chosayamika." Nkhondo, nkhondo. Kugawana naye masomphenya, timange nyumba ku Malawi, tigule galimoto, ana titatumiza sukulu yapamwamba kwambiri, tipange izi, tipange izi, mpamene chimkazi chikukhala chibandubandu. Mudzamva ya nkhondo, nkhondo, kuli nkhondo kudziko kuno. Ndikunena ndi wina, bizinesi sikuyenda, koma chikhalirenicho chachikhumi amapereka, zachifundo amapereka, simbamvanso ya, koma kumadabwa chikuchitika chinchani? Kuti kusatana kuganiza kuti pamene chuma chanu sichikuyenda bwino, ndekuti mwajoyina iwowa kuti mulimbane ndi Israeli. Chimene sana akufuna, akumvetseni kuwawa, mukulukutike. Chilimbikiso changa, Inu amene mumamulemekeza Mulungu ndi tithe, koma phindu sikuoneka, musasiye, onjezani, mukhale ngati openga. Mumuuze Satana kuti chakhumi ndichipereka kopsa, olo nyengo zanga zikulimba, ndidziperekabe. Tamverani, Baibulo na kuti tandiyesani ndikutsimikizireni. Satana adzafika ndi ziwanda zache nkunena kuti uyu ngakhale tikunzunza koma sichikuleka, tamulekani. Pamene kuti tamulekani, pamene madaliso anu double double, pamene mudzaone dzituko dzamba kuphulika pa inu. Nimafuna ndikulimbikitsa, dzina zikuchitika chifukwa cha nkhondo. Nkhondo, tili ndi nkhondo ife, ngakhala dzitumiki nkhondo. Ena ena tikamalalikira chonchi nkumatinyoza. Believer, tamvera, ndi nkhondo chabe. Ena mwadzitumiki anzathu, message yomwe mpakana nkudzuka nkumati aya pamene pandiye kuti sanalalikire bwino, ni nkhondo. Ena nkumadzuka nkumanyoza akampiri, ena nkumadzuka nkumanyoza asampani, ena nkumadzuka nkumanyoza ngwazi za Yehova. Tamverani, ndi nkhondo za atumiki, nkhondo. Believer, tanyozedwa, ndi nkhondo izi. Ena utinyoza, sidakumane nawo, ndi nkhondo izi. Ena nkumati achale ndi asitaniki, katidakumana kuti kaya mudzachifukwa cha nkhondo chabe, chifukwa choti tayanjana ndi Yesu. Nkhondo, believer, kuli nkhondo kudziko kuno. Ndili mfunso, mukudusa nkhondo yanji? Nkhondo imene mukudusa inuyo nja mtundu wanji? Njerekeze kupanikizani ni nkhani yanji? Chokusowesani mtendere pa moyo wanu ndi chani? Mukudusa mwakhwakhwerezeka ni nkhondo zanji? Tamverani, mdalireni Mulungu, mkhulupireni Mulungu, adzakumenyeni nkhondo muli chete. Satopa iye, isagona and sadaudzirepo mkale lonse, ali pano kuti akuthandizeni. Tamvera, tidzayiwina ife and timayipambana mwapemphero ndi pembedzero. Tapemphera, tasala kudya, kankhira kwakuya mpaka nodzayimba nyimbo ya chigonjetso. Usabwerere mbuyo. Kudziko kuno kuli nkhondo. Chapter 10 cha Joshua sidamalize, tifuna tiyitsate nkhondo imeneyi. Kodi idatha bwanji kutsogoloku? Adapambana ndani kutsogoloku? Mulungu adadzionesera bwanji kutsogoloku? Believer, tili mbali yowina. Tipemphere. Daddy, tikulemekezani chifukwa mwachisomo side imene ife tili sidaluze kale nkhondo, and zimene tikukumana nadzo lerozi, mawa tidzaperekera umboni. Matenda tikudwala lerowa, mawa tidzaperekera umboni. Zachuma zisakuyenda, mawa tidzaperekera umboni, tidzaperekera umboni. Utumiki sizili bwino, tidzaperekera umboni. Zikuchitika m'mabanja, mamuna, mamuna uyu, mamuna uyuyu, uyu mamuna wa mayi uyu, mamuna wozunza kwambiri, ni nkhondo. Chinkazi icho chozunza kwambiri, mamuna wina ngonda nacho, ni nkhondo. Dzimatenda dza asthma komanso BP ndi shuga, ndi nkhondo. Matenda ena opanda mayinawa, ndi nkhondo. Tate, tazindikira kuti mwapemphero ndi pembedzero and mwanenetsa si kwathu kuchita nkhondo. Mulungu, timenyereni nkhondo tili chete. Mdzina la Yesu woyera mtima tankhe kuti amen and amen.